For this life, guys, for this life wey we dey so, just try your best to hustle, make money. Try your best to hustle, make money. I'm coming, guys. Try your best to hustle, make money. Now, see wetin person just dash me. Una dey see money wey person dash me. See am. Na money wey person just dash me na be this one so. For this life, try make you hustle, make you make money. Money wey person dash me, na im be this one I dey see so. As dash. He said, "Chris Barry, I want to support you. Yes, you have been a good friend to me. You have been a wonderful brother to me." So I come look am as they dash me this money so. No be only this money they dash me, guys. Money wey my friend throw away for my body, e reach about 1.8 million naira, guys. So unto say I be philanthropist, unto say I be person wey be say the only purpose of opening this YouTube account no be to come here, come dey make video, dey shout up and down, or to make money, na to support my fans. All right? Now, I want you to tell me what 40,000 can do for you. Please, I'm so sorry. 40,000 na small money o, eh? But no matter how e be, 40,000 go fit buy small thing for you. You no understand? No matter how small e be, 40,000 go fit buy small food stuff for you and your family. All right? So tell me on the comment section. Please take note, guys. In this very video that I'm recording, I want to support about three people. Yes. I dey tell una every day say, those of una wey be say una never subscribe to my YouTube account, I mean, to my TikTok account. Ha, this one be say you don carry this thing come here now. You go just go. Eh? Those of una wey be say una never subscribe to my TikTok account. To be frank with you guys, I don't know what you guys are waiting for. Yes. I want to select people on the comment section now, guys. And three among them are those who subscribe to my TikTok account. Guys, una don already know say I no fit subscribe on my own. No, joke apart, guys, joke apart. If to say I fit subscribe for TikTok on my own, I for no dey bother una. You see that my TikTok account, when I for get 1.1 million follower, I need 1,000 subscribers for there. You understand? Yes, I need 1,000 subscribers for there. Come. Where you? Come. Carry am put for on top of gas, cover am. Just do am make e dey hot. Take, take, take. E go cold before I do am. Carry am put inside the pot or cover am on top of gas. So if to say na something be say I fit do on my own, guys, I for no dey bother una. You understand? Now, out of 1,000 people to subscribe, only few people have subscribed to my TikTok. And e no get as e go be say make I abandon them. No, e no possible, guys. I must support them. All right? Yes. So I want go straight to the comment section now. Please, if you know you are watching this video now and you have not subscribed to my TikTok account, just go to TikTok now. Eh? Go to TikTok now. You search for my name, Chris Barry TV 11. So many things dey my mouth when I want talk. One person drop comment for my TikTok. Lock this door. One person drop comment for my comment section. He said, "This guy hack my account." Please open your ears, guys. Let me warn you. Let me sound this as a warning to you. Any account wey scam you, wey you know say no be my account, no be say na 1.1 million follower account you dey follow dey chat. Many of una go go dey follow account wey be 4,000 followers. Many of una go go dey follow account wey be 200 or 1,000 follower dey chat. Then una go come account wey be 1.1 million follower, come comment say dem take una money. Many of una, after account wey be 4,000 follower don follow una chat finish, una go come account wey be 1.1 million follower dey complain. That one no be foolishness? That one no be, sometimes e get some comments wey I go just say like this, e go just like my dear people, as in, eh? If to say na that account wey you dey lay complaint to now, say na that account na him dupe you, E go sound well. I get two major accounts for TikTok, and I no dey follow anybody dey chat. 1.1 million follower and 910,000 followers. So, ask those people. You go see say account wey dem dey follow chat, dem get 2,000 follower or 1,000 follower or 4,000 followers. For no reasons and for no cause will you send your money to anybody bearing my name. I am telling you this. For no reason, for no cause, will you chat with anybody bearing my name except I ask you to DM me. And whenever I ask you guys to DM me, guys, I make it very, very clean and clear the particular account that you are to message me. On Facebook, I have only 14,000 followers. I used to say this every now and then. I have never asked anybody to send money to me. No. No, man. Come on, no. So please, I want you guys to take note of that. All right? Yes. Now, let me just go straight to the comment section here and pick one person. All right? Oh, yes. Let me go straight to the comment section here and pick one person. And also, those people that subscribe to my TikTok account, I am supporting them today. Okay? Yes, if you have not subscribed to my TikTok account, I advise you to go to TikTok now. You type the name Chris Barry TV 11. You will find my page with about 1.1 million followers. What is holding this from opening now? You'll find my page with about 1.1 million followers. Then you DM me. Tap on the subscription, follow the instruction to subscribe. The first person that I want to support in this video, guys, the name is Andre Tommy. Andre Tommy. Andre Tommy. Guys, the reason why I want to support Andre Tommy, let me tell you guys. This young man subscribed to both of my accounts on TikTok. I have two accounts on TikTok. This guy go to my page, he subscribed to my main account, and also he subscribed to my other backup account. Yes. So this evening, I want to support this young man here with the sum of 120,000. So if you are seeing this video, congratulations to you. Come straight to my DM now to receive the money for free. Congratulations. The second person I want to support in this very video, guys, the name is Donald. The name is what? The name is Donald. Guys, go to my TikTok, go and subscribe. The name is Donald. Donald Brook. Donald Brook, you are welcome. I'd like to say big thanks to you for being a loyal fan to me. We are supporting you with 100,000. Go to my DM now on Facebook. Facebook. DM me now. Now, okay? Let's go, guys. Then the third person we want to support in this video, guys, the name is Bravo. Bravo Isaac. Who is Bravo Isaac? Yes, Bravo, Bravo Isaac. Yes, Bravo Isaac. I'd like to say congratulations to you too, right? Congratulations to you. These are the people that we are supporting in this very video, okay? Now, the last person on the list, guys. The last person on the list is Beatrice Wangoi. Beatrice, Beatrice. Is it Beatrice? Beatrice, right? Yes. Congratulations to you guys, and don't forget to subscribe to my TikTok account if you know that you have not done so. I'll be dropping the next video shortly. Bye for now.